Зи усэхэр тфӏэфӏу, зэӏэпытхыу дыкъызэджэ усакӏуэ ӏэзэ псоми фӏыуэ тлъагъу Тхьэгъэзит Зубер илъэс ищӏрэ тхурэ ирикъуащ. Абы къыхэкӏыу нобэ сыкъеджэну сыхуейт и усэ зыбжанэ. Си хэку. Пшэ къытехьэм бынхэм урадыгъэщ. Дыгъэр гуащӏэм жьауэ захубощӏ. Уи быдзышэр къабзэщ лъагъуныгъэу, анэм фӏэкӏ узэщхь щымыӏэу сфӏощӏ. Уэ уи бынхэр лӏыгъэм хугъэӏущыр, лъагъуныгъэр уощӏыр я ӏэпэгъу. Аращ, дауи, дгъафӏэу ди хэку дыщэ, ущӏэхъуар уэ анэм и цӏэджэгъу. Пцӏыр уи бийщ уэ, пэжым урителъхьэщ, гъащӏэр дахэм нэгъуэщӏ ухуэмей. Аращ, дауи, анэм епцӏыжауэ къыщӏалъытэр уэ къозыхыр лей. Шынэ пщӏэркъым уи щӏым бий къихьамэ, бийхэм я псэр уи къарум егъэн. Уи сурэтыр анэм и сурэтым ещхьу бынхэм щӏащӏыр арагъэнщ. Тхьэгъэзит Зубер и усэхэм къеджа нэужь, ӏэмал имыӏэу уи гум гурыщӏэ къабзэхэр къыщоуш. Лъыхъуэ уи насыпым. Пщэдей жыпӏэу пхуэщӏэн нобэ зыбгъэжьажьэу блумыгъэкӏ. Лъыхъуэ, лъыхъуэ уи насыпым, мы дунейм щылэжь пхулъэкӏ. Гъуэгу хуомыщӏым гъуэгу къыпхуищӏкъым, упемыжьэм пемыжьэн. Улъыхъуэхукӏэ ар къыплъохъур, ухуэнабгъэм утеплъэн. Бгы щӏыбитӏым къыщежьауэ зэхуэкӏуатэу гъуэгу хэзышхэр бгыщхьэм зэ щызэхуэзэнщ. Шхуэмылакӏэр утӏыпщауэ уи насыпым уемызэшу уебгъэрыкӏуэм къыпӏущӏэнщ. Лъагъуныгъэр, гъащӏэ дыгъэр, уэрэ сэрэ къытхущӏокӏ. Ди ӏэрылъхьэ мэхъури гугъэр пшэм и ныбжьыр щӏым щхьэщокӏ. Гъатхэр жыжьэу къэмысами, майр къуршым къыщхьэдох. Псыр мыл щӏагъым щыӏэсами, и уэрэдыр зэхыдох. Псэм щыдгъафӏэ лъагъуныгъэу нобэ диӏэм дибгынэху, дэ ди гъащӏэр къепсынщ дыгъэу, щыдиӏэнщ дунейм гупсэху. Махуэр кӏуамэ, дунейр дыгъэр къуршыжь щӏыбым ныдохьэж. Гъащӏэ купщӏэу лъагъуныгъэр тхуохъур дыгъэ къуэмыхьэж.